Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang Gaduik pai manuai, bareh dirandang ka galu-galu, malam kini jadwal sasuai, di Masjid Jami Al-Abrar kito batamu. Atu sabanta ko sajo den karang pantun. Aro Kandikie basimpang duo, Kecamatan Tilatang Kamang. Kalau lai elok masuak sarugo, kok ka narako badan tapanggang. Galaklah saketek kan. Lai sehat sia apak-apak, ibu-ibu? Alhamdulillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kaziminal ghaiz wal afina 'anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Itu ayat nan dibaco dek cucu ambo sabanta ko. Surah a tu, Bu? Lah salamo ko iduik ndak tantu surah itu. Surat Ali Imran ayat 133. Tapi nan tapek na jaweknyo surah a tu, Bu, surah Al-Quran. Alhamdulillah. Nan kito muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Jami Al-Abrar atau Jamiatul Abrar, aratinyo jamaah urang baiak-baiak. Jadi, di siko ndak ado urang mantiko ko doh. Baiak-baiak sasadonyo. Abrar. Waj'al jannata ma'al abrar, dan jadikanlah kami semua masuk surga beserta orang-orang yang baik, ya Allah. Ya kan? Ketika kita berjalan tawaf dari Rukun Yamani menjelang kita tiba di Hijir Aswad lagi, inilah doa kita. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar waj'al jannata ma'al abrar. Itu yang dibaca oleh orang tawaf dari suduik Ka'bah sabalah ka Yaman sampai ka suduik Ka'bah, tibo di Hijir Aswad baliak. Nan kito hormati inyiak wali nagari, kalau ado, iliak wanyiak wali jorong, aro kandikie, atau nagari persiapan, artinya akan dimekarkan menjadi nagari, mudah-mudahan terlaksana. Ambo mandanga kaba tadi dari Inyiak Datuak Rajo Sakoto, itu di kampuang baliau, 2 bulan, 3, 4, 5 bulan nan lalu lah ambo mangaji sinan, itu nagari ka dimekarkan. Ya kan? Supayo jan tajadi pulo, sudah tu barabuik bateh sudah tu. Ya kan? Sahinggo tajadi, namonyo ko, crash. Nah, jadi sabalun kito jadikan nagari aro kandikie ko, tantuan batehnyo dulu. Ya kan? Manusia ko suko batangka. Bab itu, mamak no cuitu dulu si Kabil namo no. Ibunuah no adiak no si Habil. Ah, itu lo nan ditiru di urang Pauah tu. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Manga lo ka batangka nah awak pakaro bateh tu, agiah-agiah ndak bacarai tu. Iya kan? Ah, itu. Nan kaduo nan dipatangkaan tu ndak ka dibawo mati. Salaweh-laweh tanah urang tu nan paliang laweh kini Pak Prabowo. Bara ribu hektar tanahnyo. Antah baa caro mandapek inyo ndak jaleh doh, tu inyo nan tahu. Iya kan? Ndak bagara laweh tanahnyo tu di Kalimantan, padahal inyo urang Jawa. Iya kan? Ha, ibu-ibu dan bapak-bapak. Nan tanah paguno di awak sapanjang badan. Iya ndak? Itu batimbun nilo tu. Kalau awak lah, jadi ndak paralu batangka pakaro tanah, damai se lah awak. Tapi ambo usulkan juo, karano memang manusia ko cuitu sifatnyo, ya kan? Rancak kito tantuan juo bateh-batehnyo. Sabab mancaliak contoh ka nan sudah, mancaliak tuah ka nan manang, mancaliak cilako ka nan kalah. Ya kan? Jadi, kito pakai sajo untuak dasar pangajian awak malam kini, ya kan? Oh, surek nan dibacoan cucu ambo tadi. Surek Ali Imran ayat 133, 134. Dinyo nyo baco sampai 136 tadi tu. Kito bahas duo ayat se. Apangka ayat nan nyo baco tadi? Sasudahnyo a'udzubillah jo bismillah, "Wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum." Ini fi'il amar namanya, Pak. Fi'il amar ditujuan kepada kita yang banyak ini, bukan perorangan. "Wasari'u," bersegeralah kamu, wahai manusia, semuanya. Segera apa? Memohon ampun kepada Tuhanmu. Jadi, nampaknya sebelum roh tiba di sini, Allah masih terbuka memberi kita ampun, minta ampunlah walaupun dosa sebanyak buih yang ada di tepi pantai yang dihasilkan oleh ombak dan gelombang. Sabanyak itu doso awak, tapi sabalun angok tibo siko, Allah bersedia mengampunkan. Doso a andaknyo salain dari syirik. Ya kan? Tapi kalau syirik sabalun tibo syariah, Pak, tu diampunan dek Allah. Contohnyo Umar bin Khattab, Khalid bin Walid, ya kan? Urang tu syirik dulu tu, Pak. Tapi alun tibo wahyu Allah. Ah, di awak kini wahyu Allah tibo, maka kita jauhilah syirik. Sekarang pertanyaannya, kenapa Allah menyuruh kita bersegera minta ampun? Kenapa ayat itu ndak turun kepada Nabi Adam? Apa kitabnya di zaman Nabi Adam? Allah sudah membedakan kita dengan orang dulu. Nabi Adam tu umuanyo panjang, umatnyo tantu panjang lo umuanyo. Kok indak, a gunonyo Nabi baumua panjang, nyo ndak ka badakwah doh lai. Umat ndak ado lai. Jadi umur Nabi Muhammad pendek, 63 tahun. Itu jo Hijriah. Kalau jo Masehi bara? 61 nyo, Pak. Jadi apak kalau lah di ateh itu, ndak bahasa mati sudah lai. Iya kan? Lah labiah dari umur Nabi Muhammad. Ustaz, bah, Ustaz, iyo. Ambo lah 72. Lah patuik mati. Iya kan? Abah mangko iduik juo. Urang Gaduik Marok nan ambo datang. Panjang jo lah umur Ustaz tu, ya Allah. Sehatkan juo badannyo, ya Allah. Kalau lupo urang Gaduik tu kana untuak mambuek teh talua untuak inyo, ya Allah. Iya kan? Ah, ini bapak-bapak ini. Iya kan? Ayo, tu. Nah. Kok dibilang dikaji-kaji, dikaji maso nan talampau samaso tahun 40, iyo di 42. Sekutu parang jo Japang, Japang masuak Bulando kalah, kalah Bulando kulik putiah, Japang babuek sakandaknyo. Alim ulama nyo bunuahi, cadiak jo pandai nyo ilangkan, kayu di rimbo batilanjang, kulik diambiak ka pakaian, tarok namonyo maso itu. Di ambo curito salo tu nyo. Ma lo iduik di maso Japang, lahia taun 52. Baitu kejamnyo Japang. Tapi sekarang dia sudah membuka diri. Sudah banyak orang Jepang yang Islam. Orang Minang diizinkan bikin masjid di sana. Alhamdulillah. Andaknyo tu baraja lo bahaso Japang saketek, ya. Saindak-indaknyo untuak mintak tarimo kasih sajo. Domo arigato gozaimasu masta. Ristawardi-san, Indonesian desu. Ha. Namo ambo Ristawardi, ambo urang Indonesia. Nah, tapi kalau ndak kito pahami bahaso-bahaso urang ko, Pak, bisa salah paham, Pak. Ibu alah mandanga curito urang Japang dulu masuak ka kota Payokumbuah taun 45, 44 tu. Urang Payokumbuah ko kan manggaleh kalamai, Pak. Dahulu jo kalupak batuang kulik no. Kalau kini kan lah jo plastik. Nah, jadi, ya, kato urang Payokumbuah ko ka Japang ko, "Boli lah, Wan. Balilah kalamai ko, Wan." Ha, lai mangarati Japang? Indak, nyo tanyo di Japang ko, "Kore wa nan desu ka?" Iko kue a ko, Bu, bahaso Japangnyo kore wa. Nan kecek ibu ko, ko kalamai ndak nan kore ko doh, Wan. Ko nan lombuak. Lai nyambuang bahaso tu? Indak, Bapak. Bangih Japang ko, "Bagero," cek. Tu lah bangihnyo tu. Ibu ko ndak cameh ko tu. Ndak bagulo doh, Wan, basoka, cek. Ai ko kalau saling ndak memahami bahasa. Kalau di awak kan biaso sajo, lah lamo tibo. Kan baitu. Urang Jawa takajuiknyo tu, Bu. Tibo tu jatuah. Iya kan? Nah, jadi bahaso ko dipelajari. Iya kan? Urang Pariaman batanyo, "Bilo pulang Jakarta jo?" cek. "Tigo hari yang lalu," cek. "Sia gai di Jakarta jo?" cek. "Adiak padusi awak, ipa awak, besan awak, awak sorang laki nyo," cek. Kalau ndak mangarati bahaso Pariaman, Pak, tigo padusi pai jo apak, apak sorang se lakinyo, tapi itu je. Nyo ndak itu maksudnyo doh. Tigo urang padusi, ipa, bisan, adiak padusi awak. Awak surang sen nan laki-laki, no. Ha, tu. Awak surang sen nan laki-laki, nyo. Itu maksudnyo. Awak surang lakinyo. Ha, tu bahaso Piaman. Jadi, dek umua awak singkek, mangko bersegera kito disuruah dek Allah mintak ampun. Tandonyo Allah sayang ka awak atau jajok? Sayang. Jan lupo awak mintak ampun. Kapan, Ustaz? Kini ibu kan sadang mandanga ambo tausiah, wah. Pi dalam ati ibu baco jo, "Astaghfirullah wa atubu ilaik. Astaghfirullah wa atubu ilaik." Mambaconyo enteng, timbangannyo barek nanti, Bu. Kama? Ka suok. Bukan ka kida. Ya kan, sambia manggilia lado baitu jo, "Astaghfirullah wa atubu ilaik." Tu kan jo jam balinder jo manggilia lado, ndak tairiang dek awak doh. Baa ka tairiangnyo baitu, ah. Pi ko jo batu lado, "Astaghfirullah wa atubu ilaik. Astaghfirullah wa atubu ilaik." Ko manuruik salero ambo, ah, kamek jo lidiang lado bagiliang jo batu tu lai, daripado jo balinder. Jo balinder tu harus diagiah aia, kan? Ha. Mangocok teh talua jo rotan labiah sedap rasonyo daripado mixer. Itu nyo. Jadi, ndak sadonyo alat modern ko doh, Pak, ibu-ibu kaum muslimin, kamek buatannyo. Nasi jo rice cooker labiah dari 6 jam nyo pirang rasonyo apiak. Tapi nasi jo pariuak karak no arun, jo tangguli lamak jo. Iyo apo ndak? Ha, itu nyo. Jadi, sakali-sakali, aja jo anak gadih awak batanak jo pariuak. Jan jo rice cooker, ndak kini lah di dindiang se batanak. Ha, sadangkan papatah urang awak, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Walaupun kayunyo kalupak pisang, puntuang dielo disuruti, masaklah nasi kambang bungo limau. Kok tamakan diraso nasi, 3 taun tainda lapa, limo musim taraso jo lamaknyo. Ah, itu kalau batanak jo tungku. Ya kan? Bara tungku tu sajarangan? Tigo. Bara tali tu sapilin? Tigo. Tali kok sapilin tigo, alamaik kabek nan karek. Tungku kok tigo sajarangan, alamaik nasi nan ka masak. Ado siko kini, Ustaz? Ado. Pertama, yang terhormat beliau Bapak Haryadi. Itu untuk DPR RI. Yang kedua, Bapak Nofrizon untuk DPR Sumatera Barat. Nan katigo untuk Agam, Inyiak Datuak Rajo Sakoto. Ha. Kan tali sapilin tigo tu. Jan lupo mamiliahnyo bisuak. Ya kan? Lai tadanga dek Apak tu. Ha, tu ambo ndak kampanye doh, maingekan. Ado pantun no. Baliau macoan cako ndak lupo den tu. Ya kan? Lapeh jalan simpang Malalak, taruih ka sinan ka Sicincin, kok lai ado nan di awak, manga ka dipiliah urang lain. Lai tadanga dek Ibuk tu? Alah, sakitu tu mah yo. Biko nyo kecek lo kampanye di urang ko. Ambo maingek-ingek. Awak di musajik. Lah, nan kaduo, ba mangko disuruah awak segera minta, awak ndak tahu doh pabilo jadwal kematian. Nah, sekarang saya tanya ibu-ibu, bapak-bapak, nan lah sagaek ambo. Alah tahu jadwal kematian? Kalau tahu lah ibu, ndak talok karajo lai. Ya kan? Ristawardi umur 72 tahun, kini tanggal 22 Januari, Ristawardi ka mati tanggal 27. Ah, tu ambo ndak pai-pai ngaji lai, ya. Bang ko tamanuang-manuang, ya, ndak pai ngaji. Jadwalnyo kan lah tasusun. Kecek anak nan manyusun jadwal ko. Caliaklah di ananda tu, tanggal 27 ayah ka mati nak. Bialah ayah ndak pai mangaji lai. Ha. Jadi rancak awak ndak tahu jadwalnyo. Itu mangko harus siap-siap awak minta, jadwal kematian tu ndak jaleh dek awak. Iya kan? Ha. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin, nan katigo mangko disuruah awak segera dek Allah, nyo ibo ka awak. Jan awak bagalimang doso sampai mati. Ya kan? Sebab apa? Kito samo jo onda dipinjam ko nyo. Kito pinjam motor kawan. Motor ko catnyo bakilek, barasiah, sudah babasuah lah, diagiah lo sampo onda tu. Pelatnyo rancak bakilek putiah. Olinyo cukuik, bahan bakarnyo panuah. Bannyo barangin, itu bannyo kasek. Tapi kutiko ka mamulangan, engkolnyo lah patah. Lampu indak ado lai bolanyo. Pelatnyo kapulun sadonyo. Iya kan? Kemudian bodinyo lah bakuma. Minyak kosong, oli baserak. Kiro-kiro baa kecek urang punyo motor? Waang yo urang kalera. Barasiah den salang dagang, pulang lah bakacumak. Tapi tahu bakacumak? Ya, bacilemok. Kalau kita sudah diampunkan oleh Allah walaupun dosa sebanyak buih di lautan, maka Allah menyediakan wa jannatin arduhas samawatu wal ard. Ini yang menggembirakan. Rupanya yang masuk surga tu, Pak, bukan urang taat sajak ketek se. Urang banyak doso jolong no, sadar no. Sudah tu no minta ampun, isi no iduik ko lai jo amal saleh. Ha, ya kan? Mangko Allah manyadioan juo untuak urang tu sarugo. Bara laweh sarugo tu, Ustaz? Salaweh langik jo bumi. Bara laweh langik jo bumi, kato urang astronomi, dibuek kendaraan sacapek cahayo. Ibu tahu ndak berapa kecepatan cahaya? 3.300 kilometer per detik. Ndak per jam, no? Per detik. Ah, dibuek kendaraan sacapek cahayo tu, disuruah mangelilingi sarugo atau mangelilingi langit dan bumi, itu akan memakan waktu 30 miliar tahun. Allahu Akbar. Kalau disuruah urang supirnyo, lai mungkin? Ndak mungkin, Pak. Urang 60 tahun lah bunyak lah dolo nan eleh. Ya kan? Lah pikun 60 umur. Jadi, ndak mungkin sopirnya manusia. Asal laweh tu sarugo. Pertanyaannya, mana yang banyak manusia isi surga jo isi neraka? Informasi dari Rasulullah, ketika beliau mi'raj, salah satu yang saya lihat, di samping Sidratil Muntaha ada sorga. Dan diperlihatkan pula kepada saya neraka. Ditanya, "Banyak orang neraka itu, ya Rasulullah?" "Banyak." "Sia nan paliang banyak?" "Urang padusi," cek. Tapi ndak sorang nyo urang gaduik tu. "Apakah mereka tidak salat, ya Rasulullah?" "Dia rajin salat." "Apakah dia tidak puasa, ya Rasulullah?" "Manga puaso wajib, puaso sunat se nyo karajoan." "Apakah dia tidak berinfak, ya Rasulullah?" "Asa jalan ka tidiang nyo bainfak." Bara laweh sarugo? Salaweh langik dan bumi. Jarak tempuhnya, kalau bisa kita mengelilingi, 30 miliar tahun. Kaum muslimin, ambo bacuritolah badasarkan hadis Nabi, sarugo ko yo, Pak, agak saketek, supayo kito banyak bainfak. Jadi, di dalam surah Az-Zumar, kelompok yang dua itu nanti dihalau. Kelompok satu ahli neraka, kelompok dua ahli sorga. Bagaimana bunyi ayat Allah tentang itu? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara, hatta idza ja'uha futihat abwabuha, wa qala lahum khazanatuha, alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yaumikum hadza. Qalu bala walakin haqqat kalimatul adzabi alal kafirin. Qila udkhulu abwaba jahannama khalidina fiha, fabi'sal mutakabbirin. Ado nan tingga mungkin dah. Ibu-ibu, bapak-bapak yang terhormat, kalau urang masuak sarugo, bah, sakalompok lo nyo. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Diarahkan pula orang takwa itu ke sorga berbondong-bondong. Hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Urang masuak narako, futihat se. Urang masuak sarugo, pakai wa, wa futihat. Dan dibukakan pintunya oleh malaikat. Kalau tabuka pintu sarugo tu, nampak ndak sebagian isinyo? Ya kan? Nampak sebagian isinyo. Baitu mancaliak sebahagian isi sarugo tu, kato Nabi, Pak, 60 tahun awak mangango se. Ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin yang terhormat. Jadi, setelah masuk sorga, tadi kan tamanuang lah nyo suruah dek malaikat, engkau salamo-lamonyo sinan. Nan disabuik khalidina fiha tu ndak tingga salamo-lamonyo doh. Muda selama-lamanya, gigi utuh selama-lamanya, ya kan? Abuak itam selama-lamanya. Urang di salemo ndak ado lai di sarugo tu. Urang kua-kua ndak ado. Urang darah tinggi ndak ado. Urang kolesterol ndak ado. Kulik putiah tinggi 60 heto. Ya kan? Jadi saba salah singkek ko, Pak Nofrizon. Nanti masuk sarugo tinggi. Ya kan? Ha, tinggi. Bara? 60 heto samo jo Nabi Adam. Wajah? Wajah 25 tahun. Jadi, apak-apak nan lah bantuak taruang bowok kini ko, nanti mudo baliak masuak sarugo. Ya kan? Lah gaek ko kayo bantuak taruang bowok muko, ah. Iyo. Iya kan? Ndak ado. Di dunia ko bisa jo rambuik itam, pi disemir. Ah, kalau talambek manyamir, tigo raginyo. Pirang, itam, putiah. Ah, bantuak bulu ciliang gaeknyo lai. Iyo kan? Den ambo padia sajo. Tandonyo awak lah gaek. Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo ustad alah tuo, amal saliah nan ka kito pabanyak, buliah nanti masuak sarugo. Jan rusuah lo bajangguik putiah. Ya kan? Itu maingekan awak lah tuo. Abuak putiah tu maingekan awak lah tuo. Ya kan? Para jamaah yang terhormat, bapak-bapak dan ibu-ibu, salah satu ciri orang takwa itu apa? Di ayat tadi jo tu. Pertama, orang yang berinfak wakatu sampik jo wakatu lapang. Kalau pegawai nan bulan baru tu kan agak banyak pitihnyo. Ah, bainfaknyo. Kutiko bulan tangguang, kan saketek pitihnyo lai tu. Nyo bainfak jo. Itu allazina yunfiquna fis sarra'i wad darra. Orang yang selalu mengeluarkan infaknya, biar dalam keadaan uang sedikit maupun uang banyak. Sebab Allah suka, Pak, rutin tu pado sekali-sekali. Saketek tapi rutin. Lebih-lebih kalau ada pembangunan. Ya kan? Ustad mangecek se, ustad lai sato maisi katidiang. Di musajik ambo lai. Musajik ambo sadang mambangun dah kini tu, Pak. Bab itu, kami lah rato-rato pensiun. Sabalun pensiun, Jumat apak-apak tu di masjid PT Semen Padang. Kami karajo di Semen Padang. Ah, kini lah sadonyo pensiun. Nah, itu salat di musajik awak lai. Kalau sarupo Pak Firdaus ko, ma pulang kampuangnyo. Tadi baru basuo jo ambo. Lah labiah agak 15 taun dak? Lai ndak lupo Datuak jo ambo, ceknyo. Indak, kecek ambo. Firdaus, ceknyo. Iyo. Ha. Jadi, sia nan punyo laki ko, masuak sarugo mah. Bab itu, namo suaminyo si Firdaus. Itu nama, di situlah Nabi nanti. Lai bisa lo kito ka sinan do, Ustaz? Lai. Satiok duduak ko baco dalam ati, "Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad." Paganti-gantian, "Astaghfirullahalazim, Allahumma salli ala Muhammad, astaghfirullahalazim, Allahumma salli ala Muhammad." Bacaannyo ringan, timbangannyo barek. Jadi, kito jan angin-anginan bainfak ko. Bainfaklah taruih, walaupun pitih saketek, saketek lo infak awak. Gak banyak pitih, dibanyak lo infak awak. Ah, itu namonyo, "Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad darra." Itu ciri-cirinya orang yang akan masuk surga, itu yang disebut orang takwa. Yang kedua, "Wal kaziminal ghaiz," sanggup mengendalikan marah. Nah, ko samakin dakek pemilu, ko samakin paneh suasana ko mah, Bu. Ya, samakin angek. Ya kan? Apa yang akan kita jaga? Pertama, ketenteraman. Kedua, ketertiban. Ketiga apa? Silaturahim. Jan putuih silaturahim dek beda partai. Ya kan? Nah. Kita tetap bersaudara. Sama-sama kita bentangkan lapiak awak, jan diguluang lapiak urang. Samo kito tarangi lampu awak, jan dipadami lampu urang. Allah sudah menetapkan siapa yang akan terpilih besok. Tapi urang nomor 3 ko, kito doaan tapiliah. Ado pantun ambo di Sungai Pua tadi. Dari Sungai Pua ka Pandai Sikek, babelok jalan ka Padang Panjang. Walaupun Nofrizon babadan ketek, tapi nyo lah tigo kali dipiliah urang. Ko nan bisuak, ko nan kaampek ko. Lah tigo kalinyo jadi anggota DPR. Ambo tahu bana, Buya, pilo Buya bisa ka musajik Baso. Padahal kampuang ambo di Baso mah, inyo nan manyuruah ambo ka musajik Baso. A nan nyo bao ka sinan, dana fokir. Ado babantuak alat pertanian, macam-macam lah, ambo ndak tahu parsis sadonyo. Ha, iya kan? Ha? Ako nyo, ha? Nan kaciak ko, ha? Kuah. Nan kecik sanda itu enggak, wah. Wah, tagak lah, Pak Zon. Ini, Bapak. Ya kan? Ini. Anan ciek lai kaum muslimin itu Datuak Rajo Sakoto. Awak si, ciek lai beliau urang Tanjuang Alam, Pak Riyadi. Ciek lai bini beliau Ibu Yohana, Emma Yohana. Ini nampak di Ibu tadi. Ha, itu senator tu. Senator lai tahu. Anggota DPD dan anggota MPR. Ah, di Amerika senator tu. Ah, Ibu Yohana ko tatap tapiliah taruih. Mudah-mudahan bisuak tapiliah lo baliak. Ya kan? Tapiliah lo nyo baliak, mudah-mudahan nyo bawa lo ambo umrah. Itu, Pak. Nan ambo tu ambo sambia nyo kan. Kaum muslimin. Nyo nan di awak disambia nyo. Yo buliah, malah ke indak lah. Sambia badiang, nasi masak. Sambia bakayuah, biduak ilia. Sambia manuai, bilalang dapek. Sambia mandanga kaji, mato lalok. Ya kan? Jadi kaji dapek, kantuak lah dapek. Duo dapek. Nah, sudah tu, ciri-ciri urang takwa lain nan ka masuak sarugo, wal afina anin nas. Kalau ada bapak dihina, dizalimi oleh orang lain, maka maafkan saja orang itu. Biarlah Allah yang membalaskan. In ahsantum, ahsantum li anfusikum, wa in asa'tum falaha. Siapa yang berbuat baik, kebaikan itu kembali kepadanya. Jadi, urang nan jahek ka awak, maafan sajo, Pak. Jan mandandam-dandam ka inyo. Maafkan sajo. Nyo ndak basangkuik pauik jo awak di akhirat. Payah nyo mancari di akhirat nanti. Ibu-ibu kaum muslimin yang terhormat, tugas yang berat akan bisa kita menyelesaikan yang skalanya besar kalau kita sanggup melakukan tugas yang kecil dan skalanya kecil. Jadi, keberhasilan di luar itu, kaum muslimin, didahului dengan keberhasilan di rumah tangga. Ibu-ibu, lai ndak ado pisah-pisah jo suami? Ndak. Setia sajolah, Bu. Kok pambangih suami ibu, jan dilawan. Kalau ndak dilawan, ndak ka tajadi cakak tu. Apak kau je, apak lah mati dah, jan udah sabuik je. Ah, itu sajo jawab nang. Jan apak ang lo kinyo. Ya kan? Amai kau, amai pai balek baru dah. Katarusan liau balek. Pulang baliau beko, ado pasan uda, bia ambo sampaian. Pandia kau, adolah PSD nyo, uda lai sarjana dah. Ajalah den. Gilo kau, yo malang nah uda dapek bini gilo tu, alai. Iya kan? Kecek ninyo nan malang babini gi. Aniang sajo tu nan malang. Kalau dilawan, bacakak. Kalau pacah rumah tanggo, awak ndak konsentrasi. Dan anak-anak kita ndak tahu pegangan. Karano nyo mancaliak lago pagai se di rumah. Ka bapihak ka ibu, nyo rasokan ibu ko salah. Ka bapihak ka ayah, ayah salah pulo. Kato garam, garam nan masin, kato lado, lado nan padeh, ndak ada penyelesaiannya. Ya kan? Nah, jadi supaya kita berhasil di luar, ya kan? Binalah rumah tangga baik-baik. Kok kau carai jo tiru se ambo carai tambilang, mati nyo tu bagi cewek. Ya kan? Nah, ambo ndak ado manyumpah inyo doh, Bu. Nah, tapi mati nyo. Ndak dapek dek awak tu. Tapi jan carai iduik. Bu, ibu lai mancaliak puyuah? Lai. Gadang badannyo kato ketek? Panjang ikuanyo atau singkek? Tigo jarinyo atau ampek? Hah? Tigo jari puyuahnyo, Pak. Kini partanyaannyo lai, ba mangko badan puyuah tu ketek, ba mangko ikuanyo singkek, ba mangko nyo mambuek sarang dalam samak, ndak di ateh kayu, nyo pandai tabang, ba mangko jarinyo tigo? Ka ambo tarangan. Induak puyuah tu ndak batangguang jawab barumah tangga. Jadi, ibu-ibu jan ditiru induak. Baa puyuah tu, Pak Ustaz? Kalau lah sudah no batalua puyuah ko, Pak, talua no ganjia tu. Kalau ndak tigo, tujuah. Kalau ndak tujuah, sambilan. Ano tabang sajo lai. Talua ko paralu diarami, ari paujan mode ko. Ano lari sen. Lah mantun sajo no laki no di pamatang. Kamalah bini den. Ari paujan talua tingga no. Tapi puyuah jantan ko iko lo hebatnyo, Pak Ariadi. Nyo saba, "Ya Allah, beri saya kekuatan, ya Allah. Tabahkan hati saya. Karena telur ini adalah buah kasih kami berdua. Ndak ado istri ambo, bialah ambo maarami, ya Allah." Nyo arami talua ko di puyuah jantan. Jadi, puyuah tu manateh nan maarami talua no, nan jantan. Sambia maaram ko imbau no jo bini no. Ibo awak mandanga apak puyuah maimbau bini. Siang malam. Iyo. Anam bini ko ndak. Jadi awak murah mancenoi puyuah batino jo nan jantan, kanapa? Kalau babunyi co itu puyuah jantan tu jan digaduah. Sabab no sayang ka anak no. Kalau itu bunyi puyuah, cir. Atu nyo tabang, cir. Tu puyuah batino tu. Lah, jadilah manateh talua, lah baraja lo no tabang randah-randah. Batanyo no ka apak, "Pak, awak caliak buruang balam, Pak, ado mamanyo, Pak. Awak bangko ndak ado mama, Pak." "Itulah nak, amang ilang ndak tantu rimbo. Ka den cari ka durian no kok ka pauah. Ka den cari ka pauah no kok ka magek. Ka den cari ka magek no kok ka tilatang. Mati ndak tantu kubua, saba sajo nak, ayah ka lai." Ha, itu kecek apak puyuah ko mambujuak anak. Ibu-ibu ka batanyo ndak? Kama puyuah batino tu, Ustaz, tu itu? Mancari laki lo cek lai, yo gata. Lah ado laki? Apo laki cek lai? Itingga no se laki lamo ko. Kalau ado bini apak co itu, caraian se lah. Iya kan? Lah batalua lo jo laki baru tu, kono tabang lo baliak. Itingga no lo, balaki lo cek lai. Jadi, apak kok mambarasiah-barasiah parak, Pak. Basuo dek apak puyuah batino ko dah abih se. No gilo maninggaan talua tu. Ya kan? Nah, dah abih se. Jadi, nan salah barumah tanggo tu puyuah batino. Ado lo nan urang jantan ko jadi apak ayam. Ko urang jantan lai ko. Ayam jantan ko gagah, Pak. Susuahnyo runciang, rambainyo panjang, bulu di ateh bakilek, kukuak balenggek. Ku, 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 u, u, u. Ayam batino mancaliak bulu ayam jantan ko labek, bakilek, ranggahnyo sirah. Alah, itu lo sayok. Ka, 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 ka. Ndak itu ayam batino mangawan. Ih, gareseh no dah ayam jantan ko. Cir. Cir. Tu dapek dino jaguang cek umpan no. Ka, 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 ka. Mancaliak jaguang ka ateh ka bawah tu, labiah itu kecek ayam batino. Ado acok batamu jo ayam jantan ko batalua. Iya kan? Ndak lah malapor ka Pak KUA tu. Lansuang be. Ha, baiko iyo lai sayang laki ko ka awak. Iyo. Malaki awak maram. Paratian ado, Pak. Bia ayam di kamang, bia ayam di gaduik, bia ayam di bukareh, samo saparangai. Asa lah maram bini no ndak pulang-pulang lai. Jan lai ka magiah balanjo, batanyo se ndak. Ah, itulah taratik ayam jantan. Iya kan? Ayam batino lah tatipu. Takicuah di nan tarang, kok ilang di nan kalam. Itu biaso. Ya kan? Lah manateh talua 20 butir taluanyo arami, ndak turun-turunnyo dari kandang. Tu mangko kalau turun ayam maram tu sakali-sakali, Pak, cirik no sagadang tinju. Dek ibo talua ka dingin, ditahan no cirik. Maram tu. Lah manateh talua ko, ikakeh no sen surang. Untuang ayam batino ko sabar. Ya kan? Ambo ndak punyo paretongan lah dulu tu, baa lai. Nah, Basuolah kaum muslimin di Simpang Kapau ko laki no ko ah. Di ma suo? Simpang Kapau. Ya kan? Dah. Eh, lai sehat se Uda. Lah lamo no Uda ndak pulang. Ado ndak pandandam doh, Da. 20 ikua anak Uda ganteng-ganteng sarupo Uda kasadonyo. Pulanglah, Da. Samo kito kakehan anak ko samo-samo, Da. Ambo ndak pandandam ka Uda doh, ambo sayang jo Uda. Ai bae no se pantun rabab pasisia di ayam jantan ko. Jantan lado, lado juo, lado digoreng di kuali. Jantan manjo, manjo juo diak, Uda lah babini ciek lai. Iyo kurang aja. Jan ditiru apak ayam dak. Batangguang jawablah barumah tanggo. Ya kan? Nah, terakhir, kalau infak, kalau kumpuan tadi, kalau ado ingin gadang untuak manyudahan pambangunan bali keramik ko, antaan se pitih ka pak pangurus. Tapi kalau ibu picayo jo Allah, umua ibu lah 70, ibu ado bagalang limo ameh kini. Ah, masuak se lah ka katidiang. Untuak a dek ibu umua 70 ko galang lai? Baminantu lah sudah, cucu lah 20. Ya kan? Untuak a lai? Agian se untuak pambali keramik ko lai. Lai tadanga dek ibu tu? Ha. Jan ditahan-tahan jo di tangan. Beko mati jadi sangketo, iparabuik no dia. Kalau lah diinfakan kutiko di tangan awak, awak iduik, ndak ado nan kiparabuik no lai. Iyo ndak? Ah, begitulah caranya ibu-ibu membawa harta kita mati. Jadi, kalau awak pamurah, nyo ganti dek Allah baliak. Di nagari awak ko, Bu, kalau urang imek pancikik tu, a namo no? Sampilik kariang. Ha. Kalau di baso, kikia namo no. Paja tu kikia mah. Nan kikia tu kalau takana dek Apak. Ado basi bulek sapanjang ko, ah. Kasek. Urang lain ni gosoh no licin-licin, nan ano jan usak. Ah, tu nan kikia tu. Manarimo amuah, mangaluan ulik. Nah, ya kan? Ah, itu urang kikia. Jadi kita jangan orang kikia. Terakhir, ya kan? Yang akan kita pilih besok pemilu, orang yang punya IT. IT itu bukan teknologi IT. I itu I bahaso awaknyo, iman. Nah, kalau urang bapartai P3 ko baiman ndak? Sadang lambang partainyo se Ka'bah. Yang kedua, T, T, takwa. Urang nan ka dipilih harus punyo staf. Staf tu bukan pegawai negeri. Apa itu S? Sidik, orang yang jujur. T, tabligh, indak takuik manyampaian nan bana, walaupun nangok ka tantangannyo. Tu tabligh tu. Itulah nan dicubo dek Nabi. Ya kan? Oh, ka dibunuah liau dek urang, hanyo tipu urang mambunuah tu dek Allah. Lah babarih urang tu pakai padang, lah minum kopi ginseng, ndak lalok-lalok no doh. Tapi Nabi bisa kalua. Ndak tabunuah Nabi tu. Bab itu, Allah mamaliharo. Disuruah dek Jibril mambaco surek Yasin ayat 9. "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yub." Nyo baco dek Nabi tu, urang nan manjago di lua tu itu siapa? Padang tatak, ndak manggarik badan tu. Ha. Nyo agiah lo di Nabi kasiak. Sanang sakalian yo. Ambo ka pai ka Madinah. Salamaik ndak Nabi? Salamaik. Jadi kalau kito takapuang, bapak-bapak, memperjuangkan agamo, baco surek Yasin ayat 9. Tapi kalau takapuang di rumah jando lah talak tigo, jan baco itu. Kan ado urang ko nan pambangih, Pak. Saketek batangka jo bini, den carai rumah kau. Ha. Pai se lai. Atau lah dipelok lo di mamak rumah baliak jo mintuo. Alah baelok lo baliak. Batangka lo, aden carai rumah kau. Lah bara? Lah duo. Sutan, Sutan lah duo kali mah, ha. Bosan kami manyalasaian lai, dewasa lah Sutan barumah tangga. Iyo, Mak. 2 tahun nyo lah batangka lo baliak. Lansuang lo jatuah Carai lai buliah jo baliak lai? Indak. Kok nak tahu jo rancak lado, cubolah siang tigo kali. Kok nak tahu jo rancak jando, cubo caraian tigo kali. Kalau indak eleh, Pak, sudah tu. Awak ndak buliah pulang lai. Ati kanai baliak. Nan padusi ko, jando ko amuah lo, lah itu-itu lo keceknyo ka awak. Ya kan? Ah, tu bajanji, naiak sudah malalui pintu jendela ko yo. Oh. Kirolah dientean dek pemuda. No tahu awak talak tigo. Lah dikapuang dek pemuda sabalik. Jan dibaco lo surek Yasin. Manyarah se lah lai. Kok kanyo gunda jo panggado. Ya kan? Manga awak capek marabo jatuah se carai. Di apak-apak kalau dapek bini apak mantiak bacilalek di bibia, co peluru Rambo muncuangnyo tar, tat, tat. Pai se kalua lu. Ya kan? Dibawa cucu sorang, dibaliannyo kue lapau. Kalau ndak ado lah waang ko yuang, ah, jak sahari inyik ang ko den tingga. Nah, itu. Jadi jan dilawan padusi ko, Pak. Ya kan? Saba sajo, Pak. Ya, kalau sabanta carai tu santa nikah awak kan ndak salasai tu. Tiok suduik ado bini, tiok suduik ado anak. Tapi ndak tadidik. Nah. Panek ibu-ibu nanga. Paliang panek den nan mangecek lai. Ya, pado nan mandanga. Tapi supayo tamaik, kito tambah lah, yo. Ajan barumah tanggo sarupo itiak. Itiak ko kaduo-duonyo ndak salasai, tunggu nyo gulai ijau dek urang. Ya kan? Itiak jantan, Pak, bunyinyo lunak sajo. Wek, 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 wek. Wek, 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 wek. Tapi bini 12. Ndak picayo itiak jantan ko babini 12. Kalau itiak batino, atau eboh kandang nyo, labiah-labiah sadang batalua. Jadilah sudah bini itiak ko batalua, batanyolah nyo, "Lah sudah talua, Diak?" "Alah, Bang." "Bara talua?" "Ambo sambilan, Bang." "Awak bara?" "Ambo 11." "Maram lah lai. Buliah nak jadi anak talua." Rupo bini itiak ko palawan ka laki sadonyo, Pak. Ah, jano ka laki no. Sapadiah tu ikua den maajan talua, aden jo ang suruah maram, cek. Waang lah maram lai, cek. Ha. Kan? Jadi, itiak jantan tu ndak amuah lo diparentah doh. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki tu di rumah tanggo pemimpin istrinyo. Jadi, dek nan batino ndak amuah maram, nan jantan ndak amuah maram, antah di ma dapek aka di itiak ko, isarayoan no marami talua ko ka induak ayam. Induak ayam ko kok bara lo dapek fee, ndak tahu den nah. Ya kan? Barami lo talua itiak ko. Lai manateh tigo pakan? Indak, talua itiak ko tabah. Limo pakan mangko batalua, lah tambah kuruih induak ayam ko. Amo tambah banyak. Lah manateh lamo induak ayam ko tamanuang. Baitu anak balain jo awak. Tibo kawan no dari Solok. "Ah, tamanuang, Kak." Dek awak cotok, ah, runciang, dek nyo picak. Urang Solok Muaro Paneh model itu ngecek. Kan? Dicubo maaja anak ko mangakeh. Lai amuah no? Indak. Baranang no masuak aia. Lah tipih kuku dek mangakeh, lah baputa di tapi pamatang, anak baranang masuak aia. Karano nan taarami talua. Katigo-tigo no rugi, Pak. Ayam salah kaprah, apak itiak ndak batangguang jawab, induak itiak ndak baitu lo. Nan anak itiak cako tambah lamo tambah gadang, nan apak itiak jo induak itiak tambah gaek. Dek anak ndak dipaliaro, ndak amuah lah nan maliaro awak doh. Supayo jan mati se itiak ko, tungko digulai ijaunyo. Ini apak-apak ini. Nah, jadi apak kalau ingin digulai ijau, ya kan? Ah, sio-sio lah anak jo ibu. Nah, lah buah. Tigo, nan kaampek, tirulah baranak sarumah tanggo sarupo balam. Balam tu, Ibu, jan lalok ndak? Talua no kabatulan duo. Bukan no KB. Talua no duo. Ah, kalau lah maram balam batino siko, ah, balam jantan nenggok di lakang. Maunian bini no ko. Co itu ibo no, laki malam ko ka bini no. Iuni no bini no maram. Bako bini no ndak paralu chat WA. Lansuang sajo babisiak no lah 10 ari maram, lah taraso lo buang aia bagai, auih ka minun, no babisiak sajo no. Dah, ado nan ka takanciang. Yo itu bahaso awak. Yo. Kalau di Padang bacaruik tu. Ah, kalau di nagari awak, kama Tan, den takanciang sajo. Ah, kalau di Piaman nan lain lah. Kama Jo, ka sungai je. Ah, kalau di pasisia takuyuah. Ha, ini. Jadi bahaso daerah ko beda-beda. Alah, akalah pai bini no cako do mangirai bulu, makan, ya kan? Ah, nan jantan ko lo maram 10 ari. Lah sudah nan padusi cako makan nan batino, ano inggok lo dakek suami no ko. Lah 10 ari lo nan jantan ko maram, lah taraso lo gerah badannyo, nyo ka mandi, anyo babisiak salo ka lakinyo. "Diak, uda ka tajik." Kalau di urang kini, beol. Ya kan? Ai diganti lo di malam tino. Sari lai nah. Manateh. Baiko baganti-ganti no manyuoki anak no. Jo makanan nan lunak. Atu balatuang. Galundi mati, ah, itu isuok no ka anak no. Kan kureh. Ndak amuah no manyuoki padi lah doh. Tu balam. Biko lah tumbuah sayok anak no, baganti-ganti no maaja tabang. Tu mangko anak balam tu bunyinyo tigo gayo, bulu kuduak no rintiak-rintiak rancak, bulu ikua no panjang, kuku jo muncuang no samo jo urek siriah. Caliaklah. Merah ndak bagi lipstik itu doh. Ba mangko anak balam jo itu, ayah jo induak no saiyo sakato mandidik no. Dima Ustaz lihat contoh nan itu tu? Dalam flora dan fauna. Kalau kini lah bisa di TV, di siko sa. Dulu jo TV, ado acara di TVRI, flora dan fauna. Urang nan mamoto kehidupan binatang tu kan kamera rancak. Dari jauah, foto no bantuak dakek. Nah, itu nan ambo paratian, Pak. Sia nan manyuruah co itu? Niniak kito Katumangguangan duo Parpatiah nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek lincia cayo mandatang, budi tajambua ka nan elok. Alam takambang jadi guru. Ah, jadi pakaro barumah tanggo, kito tirulah buruang balam. Padahal nyo ndak ado kuliah tu doh. Ndak pernah sekolah tinggi, tapi dicontohan dek Allah. Kemudian untuk calon-calon anggota DPR, tirulah labah. Dima inggok, ndak ado marusak batang, ndak ado marusak daun. No manompang batalua sisinan. Lah sudah talua manateh, lah manateh talua no, no mangeong. Oh, dah. Aden kutiko ka manompang di batang cubadak uda ko dulu. Bini den lah tasasak batalua, ndak ado den malapor ka Pak RT gai, ka kapalo dusun, kapalo jorong. Kini anak den lah pandai tabang, Da. Tarimo kasih yo, Da. Baa batang kayu nan den enggok i cako, co itu jo den tinggaan. Ndak pernah kulik no rusak, ndak pernah daun no rareh. Buah cubadak uda lah masak, Da. Ado urang ingin manciluik, dek ado kami enggok siko, ndak lanteh angan no. Ah, kini cubadak lah masak, kami ka tabang lai. Dek kami lai pandai berhemat iduik, Da, ndak abih manisan ko di anak kami doh. Tingga jo gak duo botol limun, uda ambiaklah. Karano manisan kami ko kecek Allah jadi ubek. Min butuniha syarabun alwanuhu syifaul linnas. Manisan lebah itu keluar dari perutnya, bermacam-macam warnanya, menjadi obat bagi manusia. Allah nan mangecek. Jadi, kalau tatiru di anggota DPR ko, tapiliahnyo nanti baliak duduaknyo, tatiru dinyo parangai labah, dipiliah urang taruih. Tapi kalau parangai langau ijo zon tiru, oi, entah, di ma inggok panyakik tingga, nyo karate dek urang nan kalai. Ya kan? Jan maniru langau, langau ijo ko rancak dari labah, Pak. Labah tu, Pak, kaki panjang sabalah, kaniang tabuduah, pi parangai elok. Enggok di kayu, nan nyo makan manis, saripati bungo jo saripati buah, nan nyo kaluaan madu. Langau ijo di ma enggok panyakik tingga. Sudah nyo enggok di bangkai mati, nyo enggok lo ka lotek, enggok lo ka lontong. Panyakik tingga. Bantuak rancak, kuliknyo sarupo kumbang jati, kapalonyo rata, kakinyo samo panjang. Parangai kurang aja. Nah, tapi itu ndak untuak calon-calon, untuak sadonyo awak. Ambo paingeknyo, Ustaz, tirulah parangai lah abah. Jan tatiru di ambo parangai langau ijau. Ya kan? Samo mandoaan awak, yo, Pak. Labiah dari itu ambo doaan jamaah nan datang kini ko, ya Allah. Allahummaftah qulubana kamaftah qalbin nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, bukakanlah pintu ati kami sadonyo, sarupo Engkau mambukakkan ati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-jama'atu rahmah wal firqatu azabah. Berjamaah kami merupakan rahmat, berpecah belah kami azab. Ya Allah, satukanlah hati kami walaupun partai kami berbeda. Satukan persaudaraan kami walaupun pilihan kami tidak sama. Ya Allah, jadikanlah negara kami negara yang aman. Jadikanlah pemimpin kami pemimpin yang taat, ya Allah. Jadikanlah rumah tangga kami rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Ya Allah, kami nan alun balaki dapek lalaki, ya Allah. Nan kamatian laki gantilah baliak, ya Allah. Kalau Ustaz Ristawardi ndak amuah nyo, biasolah, ya Allah. Ya kan? Jadi lah iyo diagiah maaf ambo ko. Nama nan ka manambah infak, baurusan sajo Pak Pangurus, yo. Supayo musajik awak ko capek sudah. Nan direncanakan. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buliah ambo pantun ciek, Bu? Ambo jo ibu ko baiyo-iyo kanyo. Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah dilapeh ibu-ibu jo apak-apak, jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Bakirok lah lai. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.